WhatsApp Seluk Malam. Ya, kali ini kita masih explore di wilayah Purwakarta dan kita explore sebuah pabrik yang terbengkalai. Ini sebenarnya pabriknya sudah lama berdiri. Gua dapat info dari penjaga sana. Ini pabrik kurang lebih sekitar 30 tahun sudah berdiri. Dan pabrik ini tidak beroperasional di antara tahun 2016 dan 2017. Kita tidak tahu kenapa pabrik ini stop begitu saja. Tapi yang jelas ini pabrik, gedung-gedung pabriknya banyak coy. Itu bukan ini aja. Kita akan menembus jalan ke sebelah sana. Di samping sini, ini kuburan coy. Ini kuburan ini. Samping sini kuburan. Jadi gua explore pabrik ini. Mungkin kalau kita nggak tahu ya, gedung pabrik ini kan banyak, katanya ada 5 gedung pabrik ini. Cuman kata penjaganya, dia juga kurang tahu mana yang bisa kita masukin, mana yang enggak. Nanti kita lihat kondisi di sana ya coy ya. Cuman kita keliling-keliling dulu pabrik coy. Pabrik ini sangat luas sekali coy. Dan oh ya, rumornya itu di sini dulu waktu pabrik ini berdiri beroperasional, suara air coy, suara air. Dulu pabrik ini sudah operasional pabrik ini banyak karyawannya yang kesurupan. Nah, setelah tutup banyak hal-hal yang angker juga coy. Ada yang melihat makhluk halus. Yang gua dapat sih bukan di gedung ini coy, bukan, tapi ada satu gedung yang di bawah sana coy. Ini kan gedung yang pertama, ada banyak gedung, ada 5 gedung coy. Ayo, ini kayak hujan ya. Bekas ini yuk, kayaknya bekas tadi hujan sore itu kayaknya masih ada sisa-sisa genangan air di atas gini. Di atas kita lagi musim hujan coy. Ini pabriknya seperti ini coy. Ini gedung yang pertama. Enak ya bulannya ya. Pabriknya luas coy, lihat. Gua bingung mau explore yang mana jujur. Explore yang mana dulu? Gila kan? Lu dengar suara nggak sebelah sana? Ya tadi ada kayak suara lempar-lempar gitu. Ya, stop dulu. Ada suara yuk. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Seperti suara ini ya, ada yang masih produksi gitu ya? Ya coy, kita dengar di sebelah sana, gedung di sebelah sana kayak ada orang yang beraktivitas coy. Tapi kita nggak tahu ya suara apa di sana. Mungkin itu suara dari luar. Ini kita di pinggir jalan ya, pabriknya ini. Pinggir jalan di sana jembatan ya? Ya tuh.
tembus jalan sana tuh. Ini gedung 1, di sini gedung 2. Ini yang kata bapak tadi itu yang katanya gedungnya bisa udah terbuka ya? Yang mana? Itu yang sebelah sini, yang sebelah kanan terbuka. Sebelah sini. Oh iya. Ya, waktu dulu tolong center ke apa? Tolong center ke sana. Ini. Oh, lubang. Ini lubang coy. Cuman kita akan sebelum ke sini itu kamar mandi coy. Katanya di kamar. Oh iya ini gedung ini nih. Sebelum ke sini gua pengen tahu ke sebelah sana ya. Besar lagi ya? Enggak, itu suaranya luar. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Coy, jalannya lihat coy. Sebenarnya gua takut tuh ular. Tadi si bapak itu bilang berkali-kali itu katanya menemukan ular ya. Kalau bahasa Sunda, bahasa Indonesia ular gibuk tuh apa ya? Ular gibuk ya suka ngegibuk-gibuk. Nah, itu. Ini gedung 1, gedung 2, dan ini gedung 3 coy. Nah, sekitar sini yang sering ada penampakan coy. Ini bangunan tua lagi coy. Ini pabrik ini luas banget loh. Wes, bangke dibikin halu aja nih kodok. Banyak kodok binatang ya? Ini dia. Kodok. Kayaknya suara dari luar. Assalamualaikum. Coy, ini dia nih pabriknya. Kalian bisa bayangkan ya, ini sudah berapa puluh tahun berdiri. Ada yang tiup tadi ya? Hah? Ada suara tiupan. Suara tiupan? Ah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Suara ini ya, kayak suara bulung walet itu ya, yang di video pertama itu. Ini udah mentok sampai sini ya coy. Gua mau explore gedung yang sebelah sini nih. Kita masuk ke dalam. Ini lantai 2 coy. Nah, suara lagi ya? Maaf suaranya ini suara agak bisik ya, soalnya pinggir jalan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oh, goodness. Ini gudang coy. Pabrik. Ini adalah kamar mandinya coy. Ini bekas-bekas apa ya? Barangkali. Ini pabrik tekstil coy dulunya.
Siapa itu? Hah? Halo? Coy, gila kan? Ini pabriknya. Ini baru gedung yang kita explore gedung ketiga ya. Soalnya tadi yang ada gedung, nanti kita ke gedung yang kedua. Oh. Kalian di kamera bisa lihat kan, jadi gua ini kan terlalu jauh kalau untuk jalan. Atap-atapnya masih kokoh coy dari baja, cuman tempatnya aja ya. Nanti kita coba ke ini ya, ke bagian atas ini. Itu ada mungkin hati-hati ya, mungkin di sana kan karena Iya, pada apa ya, hati juga. Di sini mitosnya coy, gua dapat info dari penjaga. Di sini tempat yang bilang Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oh, kenapa ini begini? hati-hati ya, kita harus lihat bawah juga kan banyak lubang kan. Ups. Gila coy, ini kamar mandi coy. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ush. Udah rusak coy. Gila ini udah rusak men. Ya. Nggak suka hujan kan ini bocor juga ya. Iya, bocor. Nah, ini paling demen makhluk-makhluk halus diam di sini coy. Paling mereka suka tuh tempat yang seperti ini. Ops. Halo. Hati ya, tuh lihat yo, lihat ke bawah tuh, hati, Iya. Ada gate ya. ada gap. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hati juga tuh. Ini kita bicara jalan aman aja yuk. Tengah-tengah ya. Ah. Ini rencana pabrik ini mau dijual kan? Siapa tahu ada yang berminat. Oh itu udah batas ujungnya, udah hutan coy. Ops, woi, itu kelelawar terbang. Lihat, di sini banyak kelelawar coy. Sebenarnya gue takut tuh kelelawar sama. Yuk, memperhatiin langkah yuk. Oke coy. Bentar ya, bentar. Gue cari batu atau apa buat ganjal kamera gua pengen komunikasi sama makhluk halus. Gua nggak bisa komunikasi, bisa simpan sini. Kamu juga harus kelihatan nih kameramen gua guys. Kayak gini aja misalkan kita di rumah kalau pada terang kalau siap mau masuk itu kan biasa aja ya. Ketika tiba-tiba lampu ada sekitar tapi
coy, ini info dari penjaga yang di depan bahwa di gedung ini yang sering ada penampakan. Coba ya coy. Yahoda mulu, Yahoda mujasa. Hadir, silakan hadir. Teman-teman truk malam, kameramen gua ya, ingat. Dan di lantai atas itulah coy, ada yang sosok kuntilanak. Katanya kuntilanak, genderuwo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Beling ya. Oh ini dipotong ya. Hati-hati nih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Gila ya ini tempat. Itulah rumah ini seperti ini keadaan sekarang. Mencium bau parfum nggak? Lu pakai parfum nggak? Lu pakai parfum nggak? Hah? Lu pakai parfum nggak? Parfum enggak? Bawaan tadi. Lu bauin? Ya mungkin makhluk halus yang ada di sini mau berinteraksi sama kita dengan khas bau-bau ini coy. Mungkin saja dia di sana itu seorang parfum mungkin. Tadi kata penjaga itu kan waktu operasional pabrik ini banyak. Oh ini lihat coba. Terakhir tuh berarti tahun 2016 bulan September tanggal 6 hari Selasa. Ya. Ini banyak yang kesurupan coy di sini. Masalah. Berarti udah terkonfirm ya ini terakhir tuh tahun 2016. Dan hati-hati ya. Nah. Ini nggak ada apa namanya, nggak ada penghalang. Ya, ini kan sudah Lihat dipotong. coy, lihat kamera, lihat ikutin center gua. Berarti ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Astagfirullahaladzim. Ya Allah. Oh, kayak lawar ya. Astaga, bikin halu aja ini.
hordeng. Ini Itu buat chemical, itu kayak chemical untuk iya, ini kan pabrik tekstil. Ini kayaknya labnya ya. ya. Di sini lab ini. Lihat. Sahabat Celuk Malam. Ini gedung labnya coy. Nah ini kayaknya dua kotoran burung ya kayak ini. Oh, kelawar ini. Ya. Kelawar. Bau ini ya, amoniaknya. Iya, ini bahan-bahan kimia coy. Yo, jujur ini bikin halu coy. Ini kayak kain pocong. Ini ada orang bekas yang tadi kayak ini tangga ya. Ada yang tahu ini buat apa? Yang anak-anak tekstil. Ultrapon. Ya bisa gua sorot, mungkin di sini ada nama perusahaannya. Udah. Oke, sahabat Celuk Malam, gedung yang kita sudah ekspor, ini gedung yang dimaksud sama para penjaga yang dibilang angker. Sekarang kita pindah ke gedung yang kedua, coy. Oh. Pantas saja tadi si bapak ana wong nang rima wasti taing iwang pantati awon lan ana wong tan rimo titae ing wekasan iku dadi becik kawruana ugi aja